Степан Яковлевич Левин аатынан норуот айымньытын киинин иһинэн тэриллибит Эйгэ биэриини көрөҕүт. Студияҕа ыытааччы Марианна Кырбасова. Бу биэрии биһиги сайт нөҥүө тахсар, онон биһигини кытары өрүү бииргэ буолуоххут диэн эрэнэн туран бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Дойду үрдүнэн коронавирус дьаҥын утары охсуһууга араас күүстээх үлэлэр бара туралларын бары бэркэ диэн көрө-билэ олоробут. Республикаҕа коронавирус хамсыгын утары вакцинация саҕаланаатын кытта сорох дьон хонон турдах аайы араас хабааннаах сураҕы-садьыгы тарҕатар буоллулар. Ол иһин нэһилиэкпит олохтоохторугар вакцина тула араас мунаара боппуруос элбээтэ. Бүгүҥҥү биэрибитигэр коронавирус инфекциятын утары быһыыны ылыы эйгэтин ырытыһан, нэһилиэнньэни толкутар боппуруостарга хоруйулуохпут. Студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр Амма улууһун кылаабынай бырааһа Михаил Архипович Архипов, Бөтүҥ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Алексей Алексеевич Стручков, Бөтүҥ нэһилиэгэр улуустааҕы административнай хамыыһыйа чилиэнэ Тамара Прокопьевна Давыдова. Чэ, кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Бу Михаил Архиповичтан ыйытыахпын баҕарабын. Билиҥҥи туругунан Амма улууһугар балаһыанньа хайдах буолан турарый? Үтүө күннэ убастабыллаах Бөтүн нэһилиэгин олохтоохторо. Оту билэргэ курдук биһиги бу былырыҥҥыттан пандемия аан дойдуга туруоҕуттан үлэлии сылдьабыт. Манна уопсайа билин Амма улууһугар бу пандемия саҕаланыаҕыттан 2 200 курдук киһи 1200 курдук киһи өлдө. Бу манна этэр эбит буоллахха, биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ 75 киһи ыалдьар, олортон 23 киһи стационарно эмтэнээдьэр уонна биэһин икки киһи амбулаторно. Амбулаторнайтан холобур 22-тэ оҕо, отута улахан киһи. Маннаттан биһиги уосанан бу ыарыыны кэтээн көрөөһүммүтүнэн холобур быйыл былырыҥҥыттааҕар уратыта диэн атырдьах ыйыгар күүскэ хаалыныы киирэн барбыта бу ыарыы 25 сыллаахха уонна сыстыгана сүрдээх улаатан турар. Холобур, былырыын семьяҕа биир киһи төрүөк кудаҕын атыттар ыалдьыбаттар этэ. Билигин холобур, семьяҕа биир киһи ыалдьар буоллаҕына, хайаатар даҕаны бары ыалдьаллар уонна симптомнара түргэн баайдык баар буолар. Уонуттан былырыыҥҥыттан кэтээн көрбүтэ биһэ осложнениета үрдээх элбээтэ уонна стационарга киирэр киһи былырыыҥҥыттааҕар икки төгүл элбэх киһи киирдэ. Манна холобур стационарга арааран көрөр эбит буоллахпытына биһиэхэ үксүн бары алта уонтан таха аһастаах дьоннор киирэллэр. Холобур 60 бырыһыан 60-тан таха аһастаах уонна 60 саастарыгар дылы 40 бырыһыан киһи киирэр. Манна холобур ырытан көрөбүт вакциналаах киһи киирэр дуу, вакцината суох киһи киирэр дуу диэн. Манна холобур 60 тахаастаахтары ырытан көрөр буоллахпытына 80 бырыһыан нэһилиэнньэ 60 тахаастаахтар вакцината суох дьоннор киирэллэр. Ол эбэтэр вакциналаах дьоннор хүрбэрэ бырыһыаннара киирэр уоннаттан чэпчэкитик аһаннар. Онтон амбулаторно ылан көрдөххө биһиэхэ билигин анализтаан көрөрбүтүгэр почти 50 на 50 биэһин биэһиннэ. Вакциналаах да киһи ыалдьар, вакцината да суох киһи ыалдьар. Гынан баран манна этиэххэ наада, Хаастаах дьоннор, вакциналаах дьоннор ыалдьалларыгар бу манна амбулаторно чэпчэкитик аһардаллар. Ол иһин оттон бу биһиги билигин үлэбит барыта күүспүт именно вакцинация чааһыгар бара турар. Онтон бу коронавируһу чэпчэкитик аһарыммыт дьон бу вакцинацияны хаһан ылаллара ордугуй? Так, коронавирус ыарыытын ыалдьыбыт дьоннор кинилэр 6 ый буолан бараннар вакциналанар. Холобур, кинилэр эрдэ вакциналан баран ыалдьыбыт буоллахтарына, кинилэр ревакцинацияны Спутник Лайт ылыахтарын сөп, или бэйэбит бэйэлэрэ баҕарбыт вакциналара төрт вакцинаттан биири баҕаран ылыахтарын сөп. Онтон те антителалаах холобур ыалдьан бараммын антитела үөскүүрдик. Бу дьоннор вакцина туруортарыахтарын баҕарбаттар эбитчи. Бу дьон хаһааҥҥа диэри ылыныахтарын сөбүй? Онтон туох Ыалдьыбыт дьоннор уонна холобур ПЦР туттарбакка эрэ ыалдьыбыт дьоннор холобур мин антителалаахпын дииллэр дии. Ити антитела биир сүтэр постепенно. Биһиэхэ уопсайынан Россия научно-исследовательскай институттар, Россия доруобуйатын харыстабылын министерствота уонна чэ улахан научнай центрдар бааллар. Уонна клиницист быраастар кэтээн көрөөһүннэринэн уонна Всемирная организация здравоохранения тэринэн бу ИФА антитела результатын көрбөккө ревакцинацияны туруорухха наада диэн. Холобур, манна икки өрүттээхти. ПЦР положительнай ыалдьыбыт буоллаҕына, кини алта ый биһи биэрбэппит. Онтон кини бэйэтэ холобур бу мин ыалдьыбыппын быһыылаах, былырын тумуулуу ыалдьыбытым уонна бу ПЦР анализ туттарбаккабын эрэ ИФА туттарбытым, ИФА антителалаах диэн. Инники биһиги холобур хайаабаппыт, метод выводын биэрбэппит, ИФА результатын антителаны көрбөппүт. Тоҕо диэн антитела баар да буоллаҕына, вакцина туруордахына ол антитела өссө улаатан күүһүрэн биэрэр диэн кэтээн көрөбүн. Сөп, онтон вакцинаны кимнээххэ туруорбаттарый? Так, иннэ тон бары билэргэ курдук биһиги холобур тохсунньу ыйга тугу хайаабыппыт дии прямой эфир бөҕө ыыппыппыт. Бастаан гам ковид вак спутник V кэлэригэр икки сылга биирдэ биэрэбит. 18 саастарыгар дылы оҕолор ылбаттар, алта уоннарыгар дылы ылбаттар, алта уоннарыттан ылбаттар инженник элбэх баайы вариация баар этэ. Билигин кэтээн көрөөһүн кэнниттэн бу гам ковид вакка уонна вообще вакциналарга бүгүҥҥү күҥҥэ ылбаттар 18 саастарыгар дылы оҕолор. Ону таһынан ылбаттар беременнэй чүөчэлэр 22 нэдиэлэлэригэр дылы. 22 нэдиэлэ беременностэртэн противопоказания уодах беременность. Урут на весь период диэн дии. Аны лактация ийэни эмтэрэр бу ийэлэр оҕолорун эмтэрэр ийэлэри иннэ то урут эмиэ противопоказания грудное вскармливание дьоннорун диэн төрөппүттэри билин ол грудное вскармливание олор смешанное буолда таһааран уже били тураран саҕаланар. Ол иһин билин манна биһиги сыалбыт сорукпут диэн бу ийэ буолаары сылдьар туохтары кэрэҥэрдэри эрдэттэн сэрэтэн вакцинациялаан уонна бу истэригэр оҕо илдьэ сылдьар чүөчэлэри биһиги билбэккэ нэдиэлэлэриттэн вакцинациялыахтаахпыт. Тоҕо диэн иммунитет үөскэниэхтээх. Холобур бу кэтээн көрөөһүнүн дьэ хаһан ириэрдэ буоллун да. Быйыл холобур хас алта билимини чүчүллү дии. Ити үрдээх улахан көрдөрүү. Биир кыра ахан иһигэр уонна биир куһаҕан показатель буолар. Ол иһин иннэ кэтээн көрөөһүннэринэн бу беременнэй чүөчэлэр особенно эти ожирениелаах, орто уҥуохтаах, уонна тушная, сахарный диабеттаах, склонностаах беременнэй чүөчэлэр эдэр күүскэ ылаттараллар уонна осложнениенан үрдээх улахан буолар. Ол иһин ити кэтээн көрөөһүн кэнниттэн хайата даҕаны бу беременнэй чүөчэлэргэ иммунитет бар буолуохтаах диэн биһиги билин беременнэй чүөчэлэр вакцинациялыыбыт. Уонна противопоказание диэн биир улахан буолар именно бу урут ханнык эрэ вакцинаҕа реакциялаабыт буоллаҕына. Уонна улахан противопоказание именно индивидуальный диэн баар. Холобур, онкологический ыарыһах химия препарат ыла сылдьар буоллаҕына, кини ол бириэмэҕэ ылбат. Онтон химия препаратын ылан тохтоото даҕаны да, уонна иммунитет түһэрэр эми испэт буолла даҕаны да, кини вакцина ылыан сөп диэн. Онтон оҕо эмтэрэ сылдьар дьахталлар вакцина ылаллар Оҕо эмтэрэ сылдьар дьахталлар, холобур, кини чисто грудной вскармливание даҕаны, билин пока холобур беременна метатовод диэн баар. Онтон смешанныйга көстө да уже ылар. Онтон аны туох диэн баар, дьахталлар сатаан төрөөбөт буолаллар диэн сурах баар дии, ити вакциналаан бараннар. Бу кырдьык дуо? Всемирная организация здравоохранения диэн баар уонна Доруобуйа харыстабылын министерствота Россия киинэ иннэ кэтээн көрөөһүн түмүгүнэн бу вакцина детородный организмҥа хайдах даҕаны дьайбат диэн. Ичи холобур ыытар информация оруна суох уонна ымыйа тоҕо диэн иннэ атын омуктар эмиэ кэтээн көрбүттэрэ американецтэр, итальянецтар, германецтар, Россия иһин бары кэтээн көрөн бараннар уопсай аан дойду үрдүнэн биир тэрилтэ бар. Всемирная организация здравоохранения диэн. Кини конкретно холобур этэр. Бу вакцина хайдах даҕаны детородный организмҥа дьайбат. Ол иһин оттон биһэ методологкалар кэлэллэр арааһына дьоно бааллар. Ахсын холобур оҕом оруктаахпын баһаалыста мин методологларын да иһин диэбит курдук. Инники туохтар бааллар. Методолог баата. Онтон дьигинэ былааннаан баран вакциналаан баран баһаалыста былааннаан Оны холобур күндү боппот. Сөп. Онтон бу вакцина бу дьоннор QR-код иҥэриллэр буолла дьоҥҥо. Бу процеһы уопсайынан вакцина ылан бараммын дааннайым ханна барыахтааҕый, ону таһынан бу хастаах дьоннорбут QR-кодпут суох, госуслугаҕа регистрациябыт суох иҥди мунаахсыйар түгэннэрин элбэх. Ити QR-кодпун хантан ыларбын билбэппин диэбит киһи элбэх. Исини процеһын баҕаста кэпсиэҥ дуу? Сөп. Осанан биһиэхэ туох диэн баар? Единый портал вакцинированных диэн. Кини единая система информационных связей диэҥҥэ ити госуслугаҕа биһиги медицинскэй порталбытыгар МИС программаҕа уонна ыалдьыбыт дьоннор программалара барыта биир связьтаах. Холобур, биһиги вакцина туруорабыт дии. Ол вакцина туруордахпытына портал вакцинированных киирэр. Ити Россия үрдүнэн биир портал. Ол онно киллэрдэхпитинэ автоматически холобур кини иккис компаниянан ылан бүттэ даҕаны да госуслугатыгар автоматически тиийэр. Манна вопрос сүрдээх элбэх, бу аас эмиэ элбэх киһи ыйыталаһар дьиҥтэ. Бу именно QR-код кэлбэт госуслугаҕа диэн. Бастатан туран көрүөххэ наада госуслугата дьоннор, особенно хаастаах дьоннор. Инна оҕолорбутугар, сиэннэргитигэр госуслугаҕытын регистрациятын аһардыаххытын наада. Онно туох да устуга суох, илиигитигэр паспорт баар буолуохтаах, СНИЛС баар буолуохтаах. Бүттэ. Ити даанныйгытын киллэрдигит, парольгутун бэйэҕит айдыгыт даҕаны да госуслуга уже киирэҕит. Холобур мин ийэлээх аҕам эмиэ хаастаах дьоннор, ону биһи бэйэбит маннык госуслуга оҥорон киллэрэн биэрбит. Сыыһата буолуон сөп, холобур, ааттар ити дааннайын киллэрэбитигэр аатын, суолун, чыһыылатын, аадырыһын киллэрэбитигэр иннэ медицинскэй үлэһит холобур алхас сыыһа бараалын сөп. Ол иһин биһи дааннайы именно паспорынан көрөммүт киллэриэхтээхпит. Особенно сахалыы ааттар. Туйаара диэн холобур сорох дьоннорго уу кэнниттэн ыйаа ууруллар, сороххо уу кэнниттэн ый быка уонна икки аа диэбит. Ол иһин биһиэхэ Ермияс диэн тэрилтэ бар, медицинский аналитический центр диэн Минздрав иһигэр. Ол тэрилтэ биһиэхэ нэдиэлэ урук ыытар. Бу дааннайдар гытын үчүгэйдик көрүн, киллэрин, бэрэбиэркэлээн, тоҕо диэн дьоннор наһаа элбэх мои документы обращайся гынар. Тоҕо диэн бу мои документы кэлэннэр QR-код түрүн элбэх баар иһи көрдөрүбүт. Кэлэннэр бу биһиэхэ киирбэтэх тоҕо госуслугабытыгар суоҕуй диэн. Уонна манна этиэхпин баарабын, переболевший буоллаҕына биһи эмиэ данные порталга киллэрэбит. Ол переболевшийдарга араас QR-код кэлэр. Устата действуйдуур, балыыһаттан тахсыбыттарын кэннэ или больничный листери хааллыбытын кэннэ ол онно биһиги порталга выздоровел диэн баттаатахпытына QR-кода араас туохтаах госуслугатыгар кэлэр. Михаил Архиповичка махтал буоллун. Онтон билигин вакцина туһунан сюжеты көрүөхэй. Үтүө күнүнэн бүтүн нэһилиэгин олохтоохторо! Аан дойдуга тарҕаммыт коронавируснай инфекция утары вакцинация биэрэ сылдьабыт. Билигин ГАМ-ковид ВАК вакцинаны биэрэбит. Ханнык баҕарар инфекционнай ыарыы утары урут былыр-былыргыттан вакцина эрэ көмөлөһөр. Ону өйдөөҥҥүт, бары кэлэҥҥит прививка ыларгытыгар ыҥырабыт. Билиҥҥи уустук кэмҥэ уонна эҥин араас эмтэринэн эмтэнэ сатаан дьоннор онтон ыарыыбыт син биир элбии турар уонна билигин төрүт аспытын аһыырбыт эмиэ аҕыйаабытынан сибээстээн аныгы кэм сиэринэн вакцинаны мин холоро ылан олоробун. Кулун тутар ыйга вакцинаны ылбытым, этэҥҥэ аһарбытым, билигин бэйэбин бөҕөхтүк, үчүгэйдик сананабын. Оннуттан онно-манна барарга-кэлэргэ да наадалаах курдук аныгы кэм сиэринэн. 55 плюс, прививку взял. Никаких ничего, самочувствие отличное. Вышел на работу, и все прекрасно. Всем советую брать, ничего не бояться. Вот Мухартан прививку Прививката Үтүө күнүнэн бары билэрбит курдук, былырыыҥҥыттан ыла аан дойду үрдүнэн тэнийбит ковид-19 эбэтэр хамсык ыарыы тэнийэн биһигини барыбытын хаһан да олорботох олохпутугар олотто. Онон сибээстээн билигин бары прививкаланан эбэтэр коллективнай иммунитеты үөскэтэргэ диэн боппуруос сытыытык турда. Биһи дьиэ кэргэн муус устар 5 күнүгэр бастакыбытын уонна муус устар балтатыгар иккис вакцинабытын ылбыппыт, этэҥҥэ аһарбыппыт. Онно прививканы ыларга оттон тоҕо ыллын диир буоллахха, бэйэм медик да буоларым быһыытынан уонна бу биһи бары билэрбит курдук бу ити алта уонтан үөһэ саастаах дьоннор бары билэрбит буолуо. Урукку кэмҥэ даже оспа прививката суохха барылар киһиэхэ барытыгар манан сүрдээх көстө сылдьар бэлиэлэр баар буолааччылар оспа диэни. Ону таһынан биэс кылаас сырыттахпытына оҕо барыта кылааһынан куордаан, кылааһынан краснухалаан, бит сибиҥкэ диэн эпидем паротиттаан бары дэлби элбэхтик ыалдьар этибит оҕо барыта сутуллан. Уонна оттон аан дойдуну аймаабыт оспа диэн ыарыыны бары эмиэ истэҕит, билэҕит. Ол иһин ону барытын вакцинациялаан, коллективнай иммунитеты оҥороннор, онон кыайбыттара. Ону санаан тураммыт биһи билигин оҕолорбут, сиэттэрбит этэҥҥэ сылдьалларын туһугар, бэйэбит эмиэ холобур бу ыарыйдахпытына даҕаны арыый чэпчэкитик ыалдьыахтаахпыт, потому что биһи уже организммыт бу тугу көрсөргө, вируһу көрсөргө бэлэм буолар. Ол иһин Күн биир, холобур, любой да ыарыыга гриппкэ даҕаны дьоннор иһин биир прививкалааччыбыт уонна эмиэ ыалдьыахпытын да сөп. Сорохтор ылааттаҕына сразу эмиэ ыалдьааччылар дии. Хас биирдии киһи организма ураты-ураты. Ол иһин буоллаҕына ол прививка вакцинацияны эмиэ атын-атыннык ылынар. Ону буоллаҕына оттон прививка оҥороллоругар эһигини эбэһээт көрөллөр температураҕытын мээрэйдээн ханнык ыарыылардааххытынан, ону сорох хроническай ыарыылардаах дьоннорго бу прививка көҥүллэммэт диэн. Ону быраастар бэйэлэрэ быһааран бараннар оҥороллор. Аҥардас ыллылар да киһиэхэ барытыгар оҥорон испэттэр. Онон куттаммаккаҕыт эрэ, сиэттэргит, оҕолоргут, дьиэ кэргэҥҥит, тэрилтэлэргит дьоно барыта этэҥҥэ буолалларын туһугар толкуйданан бараҥҥыт вакцинацияны ылыаххыт этэ диэн сүбэлиибин. Кэпсэтиибитин салгыаххайын билигин биһиги нэһилиэк баһылыгын солбуйааччытыттан Алексей Алексеевичтан ыйдаары гынабын. Бу биһи нэһилиэкпит уопсайынан вакцинатын балаһыанньата хайдаҕый, төһө ылан олорбутуй диэн. Үтүө күнүнэн бүтүн нэһилиэгин олохтоохторо биһигини бу аан дойдуга турбут хамсык ыарыыбыт эмиэ тумнан ааспакка 2020 сылтан балаҕан ыйыттан ыалдьан дьон ыалдьан саҕалаабыта. Ол онтон ыла алтынньы-сэттинньи ыйга муҥутуур элбэх киһи ыалдьыбыта. Онтон вакцинациябытын этэр буоллаххына Билиҥҥи туругунан бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги нэһилиэккэ 322 киһи вакцина ылан олорор. Ол эбэтэр 44 сылы 10%. Бу буоллаҕына улахан нэһилиэнньэ тугунан отчуотунан 730 киһиэхэ ааҕыллан турар. Онтон фактически ылан көрөр буллахпытына, холобура, бу манна олорор, үлэлиир уонна атын нэһилиэккэ, ол аата атын балыыһаҕа баран куоракка эбэтэр ол эбэтэр ЦБ-га баран ылбыт дьону аахтахпытына 398 буолар. Уопсай уопсай түмүгэр 79 сылы уон бырыһын. Ото бу нэһилиэнньэ вакцинация ыларыгар диэн администрация өттүттэн туох үлэлэр ыытылыннылар? Биһиги өттүттэн оттон бу вакцинация уопсай улуус, республика үрдүнэн улахан ирдэбилгэ көрөр, оттон балаһыанньаҕа баар буоллаҕа дии. Вакцина ылан ол эбэтэр буоллаҕына указка баар основной ылар араҥа бары ылан олороллор. Билигин тэрилтэлэрбит үлэлээн 80 бырыһыантан тахсаннар үлэлээн олороллор. Бу вакцинация уопсайынан биһи тэрилтэлэри кытта тэҥҥэ үлэлэһэн сайтпытыгар игин барыта баар данныйдарбыт. Оттон инники инники былааннар бу дьон нэһилиэнньэ вакцинацияларын туһугар туох былааннар баалларый? Оттон бу ааспыкка локдаун биллэриллибитин кэннэ биһиги өрөөн олорбуппут, уһун өрөбүллэр буолбуттара. Ол кэнни ол бириэмэҕэ оперштаб быһаарыытынан сэтинньи ый 30 чыһылатыттан улууска балаһыанньа барбыта. Манна бу ый устата вакцина ылбыт или вакцинация ылбыт дьоннор лотереяҕа кыттыахтаахтар. Ол биллэриитэ эмиэ барбыта, балаһыанньата барыта баар. Сөп. Салгыы Тамара Прокопьевнаттан ыйытаахпын баҕарабын. Эн бу биһи нэһилиэкпитигэр улуустааҕы административнай хамыыһыйа чилиэнэҕин дии. Эн сүрүн үлэҥ соруга тугуй? Үтүө күнүнэн бүтүн нэһилиэгин олохтоохторо. Бу административнай уполномоченнайдар диэн урут улууска биир эрэ эбит буоллаҕына, быйылгыттан 14 нэһилиэккэ барытыгар биирдии представитель баар гыннылар. Ол, ол курдук мин эмиэ бу бүтүн нэһилиэгэр соҕотох представительбит, уполномоченный диэн. Бу кини буоллаҕына туох баар сфераны барытын хабан бэрэбиэркэлиэхтээх. Уонна буоллаҕына регионтан сыыһа-халты туттуу, хогуону кэһии барыта хонтуруолланар. Уонна ону эрдэттэн сэрэтиэхтээхпит. Онтон буоллаҕына билигин мин олох прямой билигин үлэм буоллаҕына данный момент бу пандемия кэмигэр туох диэн ити атыылыыр маҕаһыыннары, тэрилтэлэри барыларын бэрэбиэркэлиибин. Туох антисептиктаах рециркулятордарын, мааскаларын, уонна журнал учета посещающих диэн барыта бэрэбиэркэлэнэр. Ону нэдиэлэ аайы улуустааҕы уполномоченныйга отчуоттуубут. Нэдиэлэ аайы бачча бачча маҕаһыыны хаптыбыт, бачча тэрилтэни кэрийдибит диэн. Отут биһи нэһилиэккэ ыланна бу ааспыт Ый ыйдааҕыга түөрт маҕаһыын үлэлээбитэ. Билигин була быйыл бу бу ый ортотугар ити өссө биир маҕаһыын эбилиннэ. Онон бүтүн нэһилиэгэр биэс маҕаһыын үлэлиир буолла. Онон кинилэри өссө оттон барыларын кэрийэ көрөбүн тыстыбары ирдэбили тутуһан тураллар. Нэдиэлэҕэ биирдэ да күн аайы короче барытын обработкалыыллар. Ол гынан нэдиэлэҕэ биирдэ генеральный уборка оҥостоллор. Ол хайаан даҕаны Ол, ол барыта ирдэниллэр. Бу ыарыыбыт хайаларын туһуна бары перчаткалаах, мааскалаах, атыыһыттар эмиэ уонна атыылаһар дьоннор эмиэ. Бары онно тэрилтэлэрбит тыс туһалара эмиэ итинник мааскалаах, рециркулятордаах уонна антисептиктаах олороллор. Онтон онно эрэнэбин, оттон барыта иһин этэҥҥэ баран иһэр курдук. Сөп, махтал. Онто биһи нэһилиэк олохтоохторун хаамай долгутар диэххэ дуу, хаамай тыын боппуруоспут балыыһабыт буолла дии. Күн бүгүн балыыһабыт туһунан баҕаста Алексей сирдэтин дуу? Бу этиллибитин курдук ааспыт нэдиэлэҕэ комиссия таххан улуустан көрөн бу билигин үлэлии турар балыыһабыт пристроя хамсаан сир тоҥон уопсай туһунан аварийнай этэ буоллаҕа дии и так диэбит. Инньэ гынан ыксаллаах быһыы буолан билигин уже баһаарынан атын дьиэ булаары олоробут. Хааччыйар балыыһа Михаил Петрович биһи фельдшербыт боппуруоһа эмиэ тигинээн турар диэн хоһо үлэһиппит суох. Бу боппуруос хайда быһаарылларый? Таатычы кырдык балыыһа зданиета туһунан этиэм. Бары билэрги бүтү иккитинчи 12 сыллааха биһиги национальный проект здоровья диэҥҥэ программа киирэммит капитальный ремонт ыыппыппыт. Инде уопсай суммата 6 миллион курдук буолаата. Кына бытача турар сирэ ханна табыгаһа оһох курдук көрөбүт. Тоҕо диэн сааскы хаар уута барыта инэн ааһар, дэриэбинэ уута барыта инэн ааһар. Ол иһин оттон акылаатын чааһа уонна кыһын сир тоҥон саас сир ирэн иннэ мас здание буоларын быһыытынан үрдээх күүскэ хамсыыр. Үлэһиттэн билин нэһилиэк баһылыгын кытта Алексей Николаевичы кытта кэпсэттибит. Бу нэдиэлэ быһааран баран кэлэр нэдиэлэ көһөрүү үлэтин оҥорбуппут. Тоҕо диэн кырдьык бу 2019 сыллаахха улуустааҕы хамыһыйанан бу здание аварийный диэн уже биллибитэ. Онно министерствоҕа заявка киллэрбиппит, онно программа модернизации здравоохранения на 20 на 24 год диэн Россия программатыгар бу Абаҕаны, Бөтүнү, Чакыры, Сатаҕайы, холобур объектары киллэрэн олоробут. Бу Абаҕа сүүрбэккэ сыллааҕы тутуллуоҕа, ол кэнтэн Бөтүҥҥэ көһүөхтээхпит. Онон ити саҥа балыыһаны сирин бу икки нэдиэлэннэрэ түөр эмиэ нэһилиэк баһылыгын кытта Алексей Николаевиһы кытта Алексей Алексеевиһы кытта бары миэстэтигэр көрөн отсыпкатын чааһын эһиил холобур уже кутан саҕалаатахтарына биһиги бу маны хайдах эрэ түргэн оҥостук хамсатыахпытын баҕарабыт. Тоҕо диэн зданиета оҕарыйдаах баайа уонна Бөтүн табыгаһа диэн именно Амматтан чугас турар. Ол иһин манна эбии койкалааммыт биһиги холобур резервнэй стационар курдук холобур анараатах ыарыыбыт элбээтэҕинэ дуо ханнык эрэ отделениены куоттаран холобур манна аҕалар курдук дьэ толкуйдаахпыт. Уонна Абаҕа эмиэ чугас, 105 километр, ол иһин онтон эмиэ былаанныыбыт. Кадр боппуруоһугар, кадр билэргэ курдук барытын быһаарар. Кини нэһилиэккэ кадр баар буоллаҕына, ол аата нэһилиэнньэ холобур медицинскэй көмөҕө харгыһа уһук сылдьар диэн. Бүгүн күҥҥэ бөлүммүт балаһыанньа туох оҕус чэпчэки диэбэппин, ыарахан оҕус. Тоҕо диэн бу манна быраас билигин куду дөрүгүн көҥүлөрөр. Ол иһин манна пока быраас суох. Онутун быһаарынааһыҥҥа биһиги олор нэдиэлэ китэ манна таһаарабыт дии. Ону билигин дьон бу Тамара Прокопьевна эмиэ эттэ. Күҥҥэ холобур күнү быһа күнү быһа дьирэбит буоллар диэн. Это кадр медицинскэй үлэһиттэр эмиэ дьоннор, кинилэр больничныйга бараллар, ыалдьаллар. Амма нэһилиэгэр эмиэ холобур ичи хас хэттэ тыһыынча нэһилиэнньэлээххэ холобур биир икки эрэ тиийбэтэхпин бүгүҥҥү күҥҥэ. Ол иһин эмиэ вопрос буламмыт атын нэһилиэктэртэн маны көһөртөлөөн хайаан билигин аас Мин биир бу кадр боппуруоһун быһаарыахтаахпыт. Уонна биһиги бу фельдшер киинигэр медицинский колледжка сыл аайы оҕолор үөрэнэн тахаллар дии. Ол онно биһиги былырыын заявка түһэрбиппит, оннуттан биһиэхэ биир эрэ оҕо кэлбитэ. Билигин ол оҕобут суһал көмөҕө скорыйга үлэлии сылдьар, скорый медицинскэй помощька. Уонна эбии көрдөөбүппүтүгэр оҕолор аас билин туох улууска улаханнык кэлиэхтэрин баҕарбаттар, таласпаттар. Кинилэргэ өрбөх туох удобстволаах иһин наада. Благоустроенный дьиэ, күүстээх интернет, туора развлекательнай, досуговай сирдээх инникке холобур баҕараллар. Тем более билин пандемия бириэмэтигэр маннык ограничениеҕа биһиэттэн кадр боппуруоһа үрдээх ыараханнык турар. Бу бөтүн таһынан биһиэхэ Покровка эмиэ бырааспыт суох. Хотя штата бар, Сатаайга фельдшер суох, акушерка суох. Соморсуҥҥа Опыттаах фельдшер баар, быраас эмиэ куһукку олорор. Биирдиилээн ыллахына, то а так атын улуустары кытта тэҥнээн көрөр буоллаҕына, каадыр чааһыгар биһиэхэ бырааһынан хааччыллыы 95 били. Иннэ биһи хайдах даҕаны хайык кыахпыт суох. Биһи бу Амма улууһа медицинскэй өҥөҕө, медицинскэй көмөтө суох олорор кыахпыт суох. Тоҕо диэн узкий специалистарбыт биһиэхэ бары хайысхаҕа барытыгар Ол иһин ити чааһыгар биһиги билигин именно күүһүрдүүтүн ыытыахпытын наада первичнэй көмөҕө. Ол аата бу нэһилиэккэ терапевт быраас баар буоларыгар диэн үлэлэһэбит күүскэ. Иннэ биһиги доруобуйа харыстабылын министерствотын кытта ыкса үлэлэһэ олоробут. Бу буквально ааспыт нэдиэлэҕэ Доруобуйа харыстабылын министрин кытта улуус баһылыга уонна улуус депутаттарын председателин Софья Лаврентьевна, Николай Архипович уонна баһылыгы солбуйааччы Семенников Виктор Владимировичтыын бу төрдүөн киирэммит именно бу поликлиника тутуутун кадр боппуруоһун кытыбыт аппараты нинisi чааһын холобур нэһилиэктэр балыыһаларын тутуутун ити боппуруостары дьүүллэспиппит. Ону оттон мин баҕа санаам диэн бу кадр боппуруоһа быһаарыллыаҕа. Онно бу маны земский доктор диэн баар дии. Билин земский доктор туга хаччыта улаатан турар 2 миллион. Ол аата бу специалист нэһилиэккэ кэлэр эбит буоллаҕына кини 2 миллион араазы единовременналар. Фельдшердэргэ хомойуох иһин врачебнай амбулаторияларга бэриллибэт. Фельдшердэргэ бэриллэр кэлэр сирдэр именно ФАП или ФП буолар. Уонна скорайга кэлбиттэргэ фельдшердэргэ эмиэ биир миллион бэриллэр. Оннотон түмүккэр туох диэн этэй? Бу нэһилиэнньэбитигэр, бу бүтүн нэһилиэгин олохтоохторугар. Убастабыллаах бүтүн нэһилиэгин олохтоохторо, эдэр ыччаттара, аҕам хаастаах оҕонньоро, биһигитин барыгытын ыҥырыам этэ бу билиҥҥи пандемия бириэмэтигэр ото биллэр атын информация социальнай сетьтэргэ даҕаны бу буккуйуу билигин үлэтэ барар. Тоҕо буккуйуун барарын миэхэ кылгастык этиэм этэ. Биһи төһөнөн өр вакцина ылыахпыт суоҕа, төһөнөн өр иммунитет коллективнай үөскүү суоҕа, оччонон биһиги дьоммутун сүтэрэн иһэбит. Хаамый куттал онно баар. Саарбахтаабыта буолан, куттаммыта буолан, өйдөөбөтөҕө буолан, биһиги билин инни букулла сыртахпытына, хаастаах дьоннор ыарыыга хаптараннар, отон хомойуох иһин, биһи 100% гарантия биэрбэппит, бу балыыһа киирдин да өтөрөн тахсабын диэн, иннэ атын эттиктэр эмиэ бааллар, хроническай ыарыылар диэн. Ол иһин бүтүн нэһилиэгин олохтоохторун ыҥырыам этэ эһигитини барыгытын бу хаҥа дьылга дылы хаарбахтаабакка кэлэҥҥит вакциналаҥҥыт, иммунитеккытын бөҕөргөтөҥҥүт харыстабыллаах буолуоххут диэн эрэнэбин. Һээт махтал. Дьэ ити курдук хааччах кэмэ түргэнник бүтэрин бары да күүтэбит. Ыарыы тарҕамматын уонна чугас дьоммут доруобай сылдьалларын туһугар вакцина ыларбыт оруннааҕын бар дьоммутугар тириэрдэрбит тоҕоостоох. Онтон биһиги студиябыт бүгүҥҥү ыалдьыттарыгар махтанан туран, үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиини баҕаран туран, сэмэй бу эйгэ биэрии сэмэй Бэлэхпитин туттарабыт эйгэ биэрии фирменнай чааскыта. Аны өйдүү ханы дьаргытыгар онтон доруобай этэҥҥэ сылдьын. Күндү көрөөччү, төһө да коронавируһунан ыалдьыбыт буол, төһө да вакцинаны туруортарбыт буол, сылдьар эйгэбит, тыынар салгыммыт, айанныыр транспорпут барыта биир буоллаҕа. Вирус ханна баҕарар тарҕанан, ханна баҕарар саһан сытыан сөп. Ону кимтэн даҕаны тугу даҕаны ыйыппат. Ол эбэтэр вируһу киһи ханна баҕарар хабан ылар кыахтаах. Онон бэйэҕитин, бар дьоҥҥутун харыстаан, мааска, бэрчээккэ, дезинфекцияны укта сылдьыҥ диэн ыҥыран туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыс көрсүөххэ диэри.